Tunia hi loicha mi ni kichat umtah thilha thusim ana ngaibom kit u hite. Thusim hi achesa 1993 a thilsoh ahi. 1993 kum in chun Galhoi kho khat ana um in, hiche kho a chu gollhang loicha mi ni ana um lhon in ahi. Amani chu ana kigop thei lheh jeng lhon in ahi. Amani min chu ahile, khat chu Lulun ahin, khat chu Mamboi ahi. Amani chun jou lei ana lho lhon in, nikhat jou a gih dingin ache lhon tan ahi. Chomkhat jouvin amani jong lou alhung lhon tai. Lulun le Mamboi chun bu tuina ding tin ju themkhat ana kipoh lhon in ahi. Amanin jong bu akihon lhon in, bu jong amin tai. Bu min phat in chun amanin jong ju chu adon lhon tai. Chomkhat jouvin ju jong adon chai lhon tan. Bu jong ana doh lhon tai. Amanin jong alal val lhon jeh chun kichol tate tin akichol lhon tai. Mamboi chu pharat khat in janthip noiya chun a-oi ahung nai in, aman jong a-imut theilou phat in chun pampon in achedoh tai. Ju akham jeh chun lai imacha akichai pon, pamlang chu athim lha jeng e. Pamlang chu ajing jeh chun aman jong lai la ima hung kichai lou, toilet chu hoiya um ahi ahetlou phat in chun ama jong a-oi anat behseh jeh chun mun khat a katou e tile, atouna mun chu mun phalou, twikum ana hi ahi. Aman jong athachai tan, bu langa ahung kinunglen, a-imu kit tai. Ajing in kho ahung vah in, Mamboi chu akithou jou tapoi. Tahsa dammona ahin nei tai. Ama jong ahung ha dammo lheh jeng in, chuphat in Lulun chu alung akham in, in langa mi hetsah ding ati kit le, kijamna thei phone aumlou jeh chun ana sei tapoi. Mamboi chu alal lheh jeng tai. Lulun jong chu natong louva aloipa dammo jeh chun aloipa sese chu aboipi tai. Chomkhat jouvin Mamboi chu ana bei tai. Lulun chu agenthei lheh jeng e, koima hetsah ding la umlou, hetsahna thei la ima la umlou. Chomkhat jouvin kho ahung jing in, Lulun chu upai neilou phat in chun aloipa thilong chu angah tan ahi. Lulun chu ajan kah khe in ahi. Chomkhat jouvin hui le gu ahung kithon, gu juh tan ahung jun ahi. Chupet tah in chun Mamboi thilong chu ahung kithou in, thipbeh chana dingin ahi. Lulun chun amu phat in chun akichan apeng in, pam langa jam ding tile hui le gu akithu jeh chun ajamdoh thei kit poi. Tuni najam lou ding ahi, katha ding ahi. Mamboi lhadam chun Lulun koma hitia chu asei phat in chun Lulun chu akichan amo ajam tan ahi. Mamboi lhan jong ahin del in, Lulun jong aha jam lheh jeng e. Gujuh noiya chun ama jong agenthei lheh jeng e. Lulun chu mun khat a akisap lhun, akise lhuna chu alal val jeh chun akithou jou tapoi. Chomkhat jouvin ahung khahdoh le kho ana vah tai. Chuphat in Lulun chu alhai in akholung adel tai. Lulun umna pat in chun Lulun te kho chu agamla lheh jeng e. Aman jong kichol louva akholung chu adel in alhai tan ahi. Chomkhat jouvin nilhah lang ahung hitan, ama jong akho alhung didi tai. Chomkhat jouvin jan ahung hitan, Lulun jong chu ahung lhun tai. Lulun in jong thilsoh chu akhomite koma chun ahetsah tai. Chuphat in khosung haosapun tuni lhah mama khosunga gollhang pasal kihe te jousen nache diu, Mangboi thilong chu napohdoh diu ahi, tin asei tai. Chuphat in khosunga pasal ahat domdom, angam domdom, thaphat akilhan uvin, mi phatahpi ache tauvin ahi. Janthip noiya chun, gammang lah chun, amaho jong ahung uvin, mi khat kah tabang aja jiuvin ahi. Amaho jong akicha pan tauvin ahi. Chomkhat jouvin amaho jong alhun tauvin, Mangboi thilong chu ahung podoh tauvin ahi. Amaho jong ahung kile tauvin, jan pung 1 lang alha tai. Chomkhat jouvin hoi ahung hat in, gu juh tan ahung ju tai. Amaho jong akichat jiuvin chun, hoi le gu ahung tho uvin, ahung mo hung tauvin ahi. Mi peng khat ahung ja kit uvin, amaho jong akicha lheh jeng uve. In alhun chan gei uvin, Mangboi lha chun aju genthei lheh jeng uvin ahi. Chomkhat jouvin amaho jong akho lhun tauvin, haosapu in, tu mama a navui diu ahi, tin asei tai. Tu mama a navui doh lou le alha lang ding ahi, tin asei tai. Chuphat in pasal ho chun go alei uvin, chupet tah in chun mi kah khat ahung ja kit uvin, amaho jong akicha lheh jeng uve. Chomkhat jouvin thilong chu avui doh tauvin, chunia pat in chun alha jong alang tapoi, mi kah jong aja kha tapouvin, mi peng jong aja kha tapouve. Thusim hichan chun akichai tai. Abana nangai be nom uva, nei kihoupi nom uva le, noi langa comment a khu WhatsApp number hung thot uvin tin kahin hetsah e, kakipah e.